Ok na, tam sim no kuv coj nej los saib tus nyuj no na. Tus no puas yog Ntxoov Neeb tus? Yog los? Ntxoov Neeb tus nyuj na. Yawg muaj ib lub hoov xim ces peb hu ua Ntxoov Neeb hoov xim no thiab na. Ntxoov Neeb tus nyuj loj kawg nkaus na. Tshiab me nyuam nyuj na. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Yuav qhov twg los nyuj no na? No, yuav cas los lawm? 2000 tawm los? Yuav li 2000 tawm los no na. Yog tus nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na, tes taw loj no. Ub, rog tiag tiag, zoo nkauj kawg nkaus, rog kawg nkaus. Yim taub hau nyob kiag puag saum no na. Puag saum tus pas saum no na. Nej pom na, kub zoo kawg nkaus na. Kuv coj nej mus saib yim caj dab na. No mas tej zaum phem kuj phem nyob seej tsawv thiab. Nyob no na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Tus tswv tus no na, tus neeb na. Yog hais koj li lej xov tooj rau hauv no, tej phooj tej ywg nyiam nyiam thiaj tiv tauj tau koj. 03055018549. Tau ntau na. Ces qhia npawb xov tooj no na, tus nyiam no hu tau na, hu rau kuv xwb tsam kuv coj nej tuaj mus ho tsis ntsib ces nej chim chim kuv na, hu rau yawg na. Tus nyiam na zoo nkauj kawg nkaus na. Peeb qau kawg nkaus li. Ib pliag saum no yuav tso rau peb tau saib na, zoo nkauj kawg nkaus no tus no na, tsis yog nyuj me na, nyuj loj na. Qhov twg ntev no na tsoom phooj ywg na. Qhov twg ntev li no tes taw loj no na. Rau zoo kawg nkaus na. Zoo nkauj kawg nkaus na, yim nraub qaum nyob kiag puag saum no na. Saum qhov daj daj saum no. Ces nyuj loj thiab nyuj zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Tus no ntshe nyuj me, yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus, rov qab ntsis ib muag ntxiv na. Kuj yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Coj nej mus thaij taub hau tim tim na. Zoo nraug npaum no na. Zoo nkauj kawg nkaus na.